Nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuer TV gua̱a̱th mɛ. Te kɔn kɛ jɔw mɛ bi kɔn lat kim banɛ liŋ. Ɛ ram dan ba ruac kɛ kui̱dɛ, ɛ kui̱ kua̱ran kɛp, ɛ Unity State kiɛ Governor, ɛ Riek Biem Top. Ala Riek Biem Top tëëkɛ jɔw mi cɛ lat rɛy wec kä Juba kɛ jɛn Sunday pay wä. Tëëkɛ message ni ti cɛ lat kiɛ jɔw mi cɛ kuɛn mi go̱r ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl. Jɛn cɛ lat wä nɛnɛ. Jɛn rɛy wec kä Unity State ti mal tëë thi̱n. Jɛn thil mi cɔal i̱ security issue ti diaal gɔw kɛn. Ɛnɔ cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn gua̱th i̱ dan mëë ci Riek mëë cɛ tuɔɔk kä Nasir cua guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ Riek mɔ bɛ räthni kä Bentiu kä Unity State. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛn ɛ kɔn tuɔɔk. Ɛ jɛn rɛy wec kä Unity State kumɛ SPLA-IO tëë gua̱a̱th i̱ dan i̱ tëë thi̱n. Kumɛ SSPDF la kumɛ da kɛ ɣöö jɛn ɛ raan Kiir Mayardit, tëë gua̱a̱th dan i̱ tëë thi̱n. Thilɛ nɛy rum kɛ kɛ, thilɛ ko̱r mi tuɔɔk kamda kɛ kɛ, kɛ kui̱c ɛmɔ, Riek i̱ dan guic kɛ dee tuɔɔk thilɛ mi cɔal i̱ Riek. Ala security da ci nɛy rialikä. Kɛ jɔw mi ca lat kɛ kui̱dɛ ɛn Riek Biem Top, Justice Riek Biem Top, ca lat i̱ nɛnɛ, wa jɛn ram kɛl mi nhɔk mal ɛlɔ̱ŋ kɔ dee mal dee ti thi̱n. Jɛn wa cɛ lät ɛlɔ̱ŋ, wa leny ni kuɛɛr in nhiam i̱ dan i̱ ci ruec. Wa kɛ gua̱th i̱ dan i̱ ca jɛ kuany, jɛn wa cɛ pol in ti cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ jɛn bädäk kɛ tëë wi̱c. Wa jɛn cɛ kɛ train. Kä ɣöö bɛ Bentiu kɛɛliw, bɛ jakä gua̱a̱th mal kɛ kɛ ɣöö thilɛ ko̱r di bi tuɔɔk, kä thilɛ rual bi tuɔɔk. Wanɛ mɔ mi cɛ lat. Anyɔk jɛn wa cɛ traditional practice, la ta̱a̱ ciɛŋä Nuääri mi ca ran ca jɛ näk ɛnɛ, la ja go̱r kɛn ɣöö ram mɔ ba jɛ col, ɛnɔ ca jɛ kɛ lo̱ business. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci ran näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba jɛ col ɛnɛ tɔ̱, ba yio̱w ba kɛ jek. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca guic ɛn ɣöö jiɛkɛ jɛn puɔ̱nydɛ Riek Biem Top. Mɛni mëë cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ ban kiɛ bɛ kɛ woc kɛn practice in diaal ti la traditional practice. Wa cɛ lat mi gɔaa cɛ lat. Ala blood compensation, ala lat kɛ, ala blood compensation, mëë la yio̱w yuɔr piny kɛ kui̱dɛ wa cɛ ŋuk. Ɛnɔnɔ. Wa ram mɔ mɛn dan ci Riek ci lat wa jɛ ram dan ba kɛm ni jɛ. Ca nɛ diaal ca kuakiɛn bo yar baŋ kɛ ɣöö ci ram mëë cɛ ran cɛ jɛ näk. Wa mɛni mëë cɛ jɛ lat ni mɔ. Mi mɔ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ ta̱a̱ dan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Riek Biem Top wa jɛn cɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Bentiu kiɛ Unity State dee tekɛ mal. Cu mɛni tämɛ. But kɛl ɛn tuɔɔk jɛ nɛ. Rɛy wec kä Unity State canɛ ŋa̱c mëë dan ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ wä bo̱o̱k thi̱n, cɛ bo̱o̱k kɛ rɛy nhial, cɛ gaat cɛ kɛ näk ɛmɛn ɛmɛn, ci kɔn diaal ɛ nɛn. Ɛnɔ. Riek Biem Top thilɛ mi cɛ lat kɛ kui̱dɛ. Mi jak Riek Biem Top ko jɛn ko ram kɛl kä Kiir Mayardit cɛ diɛɛr kɛ Nuäär in kɔn tin vulnerable people tin kɔn cuc. Canɛ ko̱r i̱ dan ci tuɔɔk kä Warrap State canɛ jɛ nɛn. Kamdiɛn kɛ Unity State. Jɛn puɔ̱nydɛ wa kɛn iti kɔn dee jak ŋu, jak SSPDF ko ba Nuäär ba kɔn näk. Ɛnɔ, mi nyuɔth ɛ guan ɣöö ɛn ram mɔ kut te kɛɛl kiɛ tekɛ party Kiir Mayardit kiɛ buɔ̱n Kiir Mayardit cɛ diɛɛr kɛ Nuääri cäŋ li̱w na. Cɛ ɛn tämɛ mɛn diɛɛr ɛ kui̱dɛ ɣöö dee SSPDF kɛnɛ SPLA-IO dɔ̱ŋ kɛn iti kɔn ci dee tekɛ ko̱r. But wä Nuäär wä kɛn kɛ mi cuc kɛn kiɛ li̱w kɛ tet kädɛ. Mɔmɔ, ɛ mi bɛc bɛc bɔ ɛlɔ̱ŋ. Okay, jɛn a kuɛɛr la thuɔ̱k dɔ̱ŋ thil mi dee na lar kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ woc kiɛ dɔ̱ŋ dee rar dee lath gua̱a̱dɛ kɛ jɛn a tuɔk ɛ tämɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ jɛ choice. So cɛn bi lar dɔ̱ŋ tëë kɛ Riek. Kɛ ɣöö jɛn ca lat ɣöö lät kɛ ti ŋuan lo̱ŋ kɛ nyiŋ mal kɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ gua̱n mal kɛ la thuɔ̱k. But ci Nuäär li̱w mi mɔ ca jɛ dee min thɔw, kɛ ɣöö ɛ Riek mi tuɔɔk. So kɛn kua̱r Nuäär diaal kɔn in te piny Kiir Mayardit ci kɛn diɛɛr dee lar nɔnɔ. Kɛ ɣöö li̱w nani ciaŋ ci Riek dan ci tuɔɔk kä Nasir, Riek dan tuɔɔk ɛ tämɛ kä Pangak. Thilɛ mi lat kɛn kɛ ni kɔn la kua̱r kɔn tin te piny Kiir Mayardit. Lakin lar jɛn ɣöö Nuäär kɛ terrorist, Nuäär kɛ nɛy ti jiäk. So i̱ ko̱ tëë kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kuäär, by the way, ci ti thi̱n mɛn i̱ cäŋ la jiak woc kɛ run bi wä nyuur i̱ dhɔru. Tëë nɛy ti ŋuan tämɛ ti ca woc rɛy kuääri Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ ram dan in kualɛ liak tämɛ kɛn kua̱r diaal iti. So go̱r jɛn ɣöö dee raan dee Nuäär dee kɛ gaŋ. Dee tëkdiɛn dee riɛ gaŋ. Gɔaa dee raan dee thuɔ̱k dee ja lar. A cäŋ tëëkɛ mi guic ji̱n ɣöö tëë mi thi̱n dee duɔ̱ɔ̱r dee yɛ lar. Let's say it, mi kuääru ɛn Kiir Mayardit lo ce̱t, let's say dɔ̱ŋ mi kuäärä. Kä cäŋ a jɛn ɣöö ram mi ti nɛy kɛɛl kä tëëkɛ Nuäär ciaŋ kɛ jiäk ko a jɛn gua̱th dan a ba thi̱n. Mi ca ku näk run ɛ ŋam bä lɔ ruac ɛ gua̱th mɔ. Ɛ ŋam mi bi ɛ support. Kɛ ŋam bi kumɛ dee support puɔ̱nydɛ Kiir. So dee kɛn a jiök ɛn ɣöö please Kiir, cu na cukɛ näk, cu Nuäär näk. But päl kɛnɛ, wana näk ni kɛ helicopter, yɔ mi ca wä thil kä lar yɛn nɛy tɔ̱ nyuɔn kɛn na lo̱k kɛn mal. Guic kɛn ɛ cuc ni na, kä jɛn ɔ, kɛn nɛy kɔn bum ni kɛn, nɛy kɔn la buɔ̱mdiɛn. So nɛmɛ dɛr wä kɛ yɛn nɛy diaal kɔn ti liŋ ruac ɛmɛ, Justice Riek Biem Top, jɛn rɛy wecdɛ tëëkɛ mal thilɛ problem, kamdiɛn kɛ SPLA-IO, jɛn guayɛ, thilɛ mi la ko̱r thi̱n. But wä gaat wä kɛ kɛ li̱ekä, ɛnɔ, kä Mayom, li̱w na thi̱n, bukɛ na ni ciaŋ kɛ gua̱thidan i̱ ciaŋ nɛn, dɔ̱ŋ dee kulɛ pay thuɔ̱k ɛn tämɛ ban ŋotdɛ. Anyɔk, Nuäär nakä kɛ kä Pangak mɛn tämɛ ko̱r jathin kä Pangak nakä na thi̱n i̱ ciaŋ. So jɔw mɛ, jɔw mɛ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. So ɛni banɛ jek mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Cu jɛ pär jɛ ni bi nyuani di kɔ̱kiɛn.